Atah nak kata huraceh nyotruk ba inohat manteng temanyang. Getanyang tentang mulut. Tengku na hadis mulut Nabi. Tayang yang tayang. Na hadis mulut, na ayat mulut Nabi nyan tayang. Sebenarnya uronyo menyogetanyo di Aceh nyan temanyang ukuk berat bangai. Pakan ukuk berat bangai. Ubeberaya hadis hidup. Tah hadis Ino dibirun tu nyan tumin nyan hadisnya. Yang kenyan itu hadis. Peteta te bulan Maulud bak dayah tu ke khauri Maulud. Barakan bak Darul Istiqamah almarhum Abu Kasim TV ada tampo jinol untuk arah sapi manteng khauri Maulud. Nya ulama-ulama raya. Di Tamalanga ke khauri Maulud. Di Pantan Labu dayah Pantan ke khauri Maulud. Luk Nibong khauri Maulud, dayah Abu Kuta Kruang khauri Maulud, Abati Babah Buluh khauri Maulud, di Cetruang khauri Maulud. Mantang tayang hadis no. Tanyo te tajak bak kanduri gop, bet tanyang le gop temaguan. Te tajak bak khauri gop tanyang nyo si kameng nyo, nan boh lada, nan boh campli, nan boh bawang, nyan tanyang. Tugah tanya habah on. Ta on hai ta on te alit ma tu. Atta kalih gop ta gun tingai ta. Dapat yo tu ga.